Videomuzun devamı. Muzları özellikle çürümeye yakın, erimeye yakın muzlardan tercih ederseniz daha kolay olur. 2 tane muz kabımızın derinliğini görmeniz için gösteriyorum. Çok da fazla derin değil öyle. Şimdi tarçın, çörek otu ve zencefili poşetinden kesip çıkartacağız. Marka fark etmez, tarçın her yerde aynı. Zencefil de aynı. Aslında bunun ezilmemiş olanını bulursanız daha güzel olur.